Ejjab tōñal, jemat. Eṃōj kijeḷọk. Eṃōj ña ij kijeḷọk. Eṃōj tōñal. Koṃ etal ukulele ke, jab jañin ṃōj. Koṃ etal ukulele ke. Eo, ukulele. Ukulele, kōtḷọk bwe ren ukulele. Ejako letok bwijin kabuñ ñan eṃṃaan. Ren kajoor. Remat, remat. O, bar letok bwijin kabbokbok ñan eṃṃaan ro. Ai, imet. Eṃōj ña ij jab tōñal, imet. Kaṃṃoolol Irooj. Ejjeḷọk ilo level an Irooj. Anij eṃṃan wōt. Anij ej jab ba. Sabia, kaliana. Arjan. Ejjañin ṃōj. Alita. Okay, wan. Ekar ri-kaki kōmeañ, eṃṃaan ro kiiō. Tok kiiō ñan ameañ. Ḷeo, iọkwe, iọkwe, iọkwe. Happy Palm Sunday ñan. Ekwe, koṃro, koṃro ke jutak ready. Jutak kautiej. Clinton ear roro ñan youth, Sunday school, kōrā, kar kōmmaḷ ṃokta. Ejjañin awa āinwōt bwe eṃōj kōrā. Kaṃṃoolol Irooj, ejjañin jejjet ad kōṃṃane. Aolepen program ko ṃaantak, ña ij lo jekjek in. Ikōṇaan bwe kōrā in tikōn e, future deacon in, kōnnaan ñan eṃṃan. Ñe ej itok ñan eṃṃan, kwōn kōttar. Bwe awa eo enaaj kōttar wōt kwe. Ñe ej ilowaan program men eṃṃan. Okay. Ready, wōnṃaanḷọk. Aikuj ṃōk ewi kiiō. Ilo ḷọk men eo. Ke iar ṃōk. Eñin program ṃōk kiiō. Ṃōk kiiō im eñin. Ijeṇ eṃṃan. Ijeṇ eṃṃan program. Eh? Real? Ojeḷā tōre in itok. Koṃeañ naaj liktata, eṃṃaan ṃoktata. Koṃeañ naaj lik. Kōmij kautiej kōrā. Ai, ready, ready. Kabbokbok, kabbokbok. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Anij. Jeña kab jepouṃ reito reito. Kōjeañ ṃokta bōk lutad in kōn ijin. Jemān eo ej elōñ mejān. Eñin, ḷae eo ej kwaḷọk e. Eṃṃan, eṃṃan kōjekdọk. Ekwe. Kaṃṃoolol Anij ilo iien in. Im kile ṃanit in ṃokta. Kile rikaki rein im tikōn rein raar kobatok ippān baaṃle in aer. Im kile aolep tikōn ro rejako, remootḷọk im jerbal. Ikōṇaan bar kobaik er ilo. Eṃṃan. Im kile kampini in jemed. Kōrā in kampini in. Chairman in ad, vice chairman eo ej ilo kampini in. Ij bar kile. Kile ke eo aolep kōrā in tikōn kab ajri rein nejid. Ekwe, ña ij itok wōt bwe in jutak im kōnnaan jān eṃṃaan rein. Kile wōt vice president in aō. Iar kalliṃur bwe ñe iba, ijab make it, ekwe en wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool Steve, kōn aṃ jutak likūt ilo jerbal kein an Anij. Ewōr rōk happy Palm Sunday ñan koṃro. Koṃro eṃṃool kōn katak kein amiro ñan kōm eṃṃaan. Im jar wōt kōn kōmeañ eṃṃaan. Im kōmeañ en jeḷā ippān doon wōt im jipañ doon ilo jerbal in. Ewōr juon men likao rein raar kajjitōk bwe kōmin bōktok ñan ippaṃ ilo iien in. Eñin juut in, jet men in ak juju ko ke kōmin ej pukot tok wōt ilo raan in Bōraide. Kar ñan likao ro kōmeañ naaj pukot bwe tikōn in eḷak etan, ebōk wōt, ejab riri. Kaṃṃoolol wōt Irooj, kōmeañ naaj bōk wōt juju in bwe kwōn pojak ḷọk ñan Arkansas ñe kōjeañ eṃṃakūt. Baj plan ko ameañ kein. Bwe ej aikuj jet men in. Ewōr juon envelope kōmeañ ar bar kōṃṃan bwe kōmeañ en lo, en bar tok ilo program in ameañ. Envelope in ej Happy Palm Sunday jān eṃṃaan rein nejiṃ, kotak wōt kōm ilo jar. Koṃṃool tata kōn aolep kōrā in rikaki, kōrā in rikaki. O, kile wōt koṃro. Ak bwijin kabuñ Irooj. Ekwe, bar leṃaantak bwijin kabuñ ñan department an eṃṃaan. Ekwe. Group ta ṇe epojak? Welcome ke? Youth committee ke? Welcome. Ekwe, welcome. Koṃeañ, amieañ iien in. Eñ kajjioñ ṃōkajḷọk jidik. Oi, jen letok ñan welcome ro. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan welcome. Joḷọk bōd bwe music eo. Tikōn eo an welcome. Music tikōn eo an welcome ejako. Ak eṃṃan bwe ḷaddik in nejid epād ippād. Im bar letok juon an jar kein al in welcome. Ṃaaj itōn.